ma io non lo so se si può che il gatto anche se guido faccio retromarcia il gatto mi rimane ancora sul cofano sta cosa è forte dai gattino vieni con me a scuola dai aspetta che sto girando ops lo sterzo dai gattino dai che vieni con me dai ciao